Hambai. Tini chwng election campaign Thelakung VC ni under o joto para o chwng guri kha. Puila o chwng Noapitra, Mordong kami o chwng phungo program khailai kha. Boni pore chwng 2 nong colony, 3 nong colony, ADC colony, teibo Gorjong Khola, nini Satrai colony, Thelakung Motsong, Champa Chorma, omo hai khe chwng tabok Seswai kami o sok phai kha. Total 10 ta jaga o, 10 ta para o chwng tini Thelakung ADC village amchai o chwng program khai kha. Joto jaga thango belai ni positive, joto no bubagra ni loge o no loge ronani bagwi ready. Maximum jaga o no birodhi sunno, joto Tipra Motha ni supporter mangno. Chwng chini bubagra ni netrite, bubagra ni loge rowi chwng bahai khe chini Tiprasa ni odhikar no manai, omo chwng tini joto kami kami o thangwi chwng kok pilai kha. Kok pilai thani chini loge o tongo Soigoria VC ni in charge Sorbo Koloi, nini Thelakung VC ni in charge Gorango Koloi, teibo chini block committee ni president kwnwi ni tongo, TWF ni Jotno Bala Jamatia, Tipra Motha Party ni Subodh Kumar Jamatia, teibo chini YTF ni Vice President Podo Jamatia no khobwi chini YTF, TWF, chini Tipra Motha Party ni warriors rok jotono chini loge rolaiwi chwng joto Thelakung amchaini para o chwng 10 ta jaga o, 10 ta location o program khailaiwi chini bwskangni chongmari o chwng twmani bagwi chini Tipra Motha Party no vote rwwi kwplai khainani nang, twmani chwng bubagra no loge rwani nang, omo hai khe chwng jotono awareness khailai. Sir, pass wngmani pore Tiprasa rokni samung puila tam khlaijaknai? Chwng thangnai o bo chwng pass wngmani pore chini first priority chwng chini Tiprasa ni rights ni bagwi chwng movement khaimani yagulo, boni loge loge o chwng chini healthcare no chwng important rwnai, education no chwng important rwnai, chini rasta ghat haya wngmani no important rwnai, kami amchai o twi ni bebosta rok kwrwi wngmani no chwng teibo juralo fight khainai. Tani hwnkhe bebak no omo chini under o department kwrwi, ADC o department kwrwi, chwng state government ni thani bono pressurize khainani nango. Chwng botrok no pressurize khainai hwnkhe chwng teibo strong mangnai, karon Agartala o tongwi borok chini kok no khwnaya. Tabok ADC dokhol khainai, dokhol khainai hwnwi borok kwbwi kwbwi dokhol khai hwnkhe teibo cherya wngnai. Hani bang pass wngmani yagulo chwng tini je guri nailaimani jaga o problem wngmani rokno chwng focus khainai, agi bo focus khaiwi. Haiphano tabok jodi chwng teisa kwbang khe paimani yagulo chwng teibo dorok khe mane kwrak khe pressurize khai manai hwnwi asa khaiwi, chini bubagra bo teibo strong wngnai hai hwnwi asa khaiwi. Sir, baksa tabuk bo Tiprasa rokno hamjaknai hamjakya, omo onyo party khlai tabuk bo kok sitra sitra sai tongo Maharaja ni against o, aborok tamo sana muchung? Borokno ang kaisa kok no sanani muchugo, nijeni dophano doka rwui, nijeni dophano chajaya wngwi, buini dopha bai tabok bayachari khai tongmani. Bo salsa borok jobab manai je buini bwsa homani buini bwsa no wngnai hachi. Nijeni takhuk jeswk phano haya wngthung, bo nijeni takhuk. Bono si jorao chwng loge roni nango, kintu buini takhuk bai tabok thik ase jora kaha nini position kaha, tabok nono ador jotno khaiwi kok borom rwui sai tongmani, kintu jephru nini jora haya wngnai, aphro nwng nini takhuk, nini Tiprasano nwng hamjaknani badhyo wngnai. Hani bagwi ang borokno sanani muchugo, jora tongsani khasidi, jora tongsani phaidi, chwng kaham khe chini Tiprasani odhikar ni bagwi chwng choba khailainai. Hambai. Candidate norokni bwskango phai tongo, thanai phuru ang batai kha, norokni ashirbad, norokni hamjakma bai ang kwplai wngkha. Je mamani samung bo khai kha, bwskango bo khai phinai, chini Maharaja ano dagwi rohor laha, hwnkhe chongwi rohor laha, chwng phaidi bwskango, chwng kaham khe, chwng kaham khe bwskango samung khailaini bagwi uansuk lainai. Tabok gonotontro ni jugo duita party tongo. Kaisa hwnkhe Manik Saha ni boni dol BJP. Kaisa party hwnkhe chini bubagra Molal, chini Rengpa, boni dol. Hwnkhe chwng chini Molal no chwng kwplai khainani hwnkhe nirok ano vote rwui kwplai ma khainai. Chini Molal kwplai wngkha hwnkhe si chwngno bo nai manai, chwngno bo hamjak manai. Hwnkhe chwngno bo hamjak kha hwnkhe si chini kamini je tamo problem wng tongmani, Nini kami o problem wng tongmani twi kwrwi, lama kwrwi, electricity kwrwi, seba khainai ba. Borok to khaiglak, chwng state o kobja ma khainai ulo bo. Tabuk state o kobja khainai hinkhe tabuk ni simi chwng ADC o kobja ma khaigrana. Borokni kobja means borok hinkhe chini ha no naiphini hai se. Phatar hani phainai ha no nanai, phatar hani phainai naiphini. Hinkhe chwng joto no tamo sinai chini future no chwng swnalaini bagwi chwng kwrak mangnai, monkhat mangnai. Tei chini dagorong samani hai chwng khoroksa tei khoroksa no ma hajak lainai. Tini chini Tiprasa bai Tiprasa chwng onek agi hinkhe kwthalaiya do, tabok si kwthalaio. Agi hinkhe chwng swkakjago. Tini Agartala o thangdi, chini Maharaja jephru phru sao chini bukung sible. Chwng oro joto pal khe thang hinkhe ta koisa siniya, Molsom sabo, Jamatia sabo, Koloi sabo, Debbarma sabo, koisa siniya chwngno. Hinkhe chini bisingo hinkhe chwng Koloi, Jamatia, Debbarma, Molsom omo hai hinwi uansuk lai. Hinkhe chini bubagra jephru phru chwngno saha, chwng monkhat mangnai, chwng chini rights ni bagwi kok ma sanai hai hwnwi. Hinkhe ang kok kwbang saya, chwng tabok chini bobisot, chini chwrairokni bobisotno chwng uansuk laiwi bubagrano loge rwlaini nangnai, chini molalno chwng loge rwlaini nangnai. Askhe si bo chwngno phiyok manai. Tabok especially chini young star rokno ang swngnani muchugo, sanani muchugo. Nirok khe buini sasono ri tongni muchuk na chini chwng alada khe tongni muchuk? Sale. Chwng phatar hani phainai bai di chwng oroni o naikol jaknani muchuk na chini chwng naikol jakni muchuk? Hwnkhe chwng hani bagwi no ma uansuknai chini bubagra si chwngno hamjago. Manik Saha chwngno hamjaya. Chini bubagra jephru phru no chwngno hamjago, chwngno swnani muchugo. Hwnkhe 12 tarik April chwng jotono chini bubagrani party, Tipra Motha party, o mortei omo o nawi naiwi chwng vote dowi ano kwplai khaikha hinkhe chini bubagra kwplai wngnai. Hinkhe kwplai khainani bagwi chatok bai jadi, salai bai jadi, samung khailainai omo hai se. Hinkhe chwng phaimani yagulo chwng chini amchaini je samung khaithairokbo chwng naiwi bahai khe khailainai omo chwng chatok lainai. Hinkhe tini belai khatungkha nirok bai malai phaiwi. Chini uncle sakha phaiya kho hiya ang oro phai thangjak, budoi yani bo jaga bo oro meeting khailaijak chwng puila o. Aphano ta keni de dengwi sok phaimani hinkhe tabuk ni first. Hinkhe chini 20 kila bangmani amchai ang emon jaga kwrwi ang sokya. Thung jaga ang sokjak.